¿A dónde te vas? Vas. Ven acá que tú no tienes cara. Hola. Ah, sos gut. Och Emma.